Amasapen in viewers ho jouse nabon un nikho pha. Tunin jong avel in Pathen vahchoi la, houbung la ho lah a isah jing u le, ngainom umtah a deh a, kikhop khomna kikhen kona, phat tamjo a ina sah jing u, Nei Umpi in tuni lhah khothim kon hin ti la hi, ahung kisemdoh dan a thusim chomcha na veu hite. Leiset chunga hin mihem tampi hin akhanglai, a insung mi, loi le gol, chule vannoi jin ahetdoh peh lou hinla, thohgentheina, panpi ngaichatnan, lungthim kap a um aum jin ahi. Hinla hitobang miho lah a kah khat chu athinu teng u le ahinau le alungthim u sunggil tah a neichen ana nei ho chu khonung miten ahin hedoh thei bep un, leivui soh jing ta jong u le, sumil mo le lhagao puihui thei jin apang jiuvin ahi. Hiche lah a chun Nei Umpi in tuni lhah khothim kon hin ti Pathen ngaina la hin semdoh pa Henry Francis Lyte jong hi khat ana hi. Hiche la hi tahbeh a giltah a sim le sa ho dingin lungthim akhoikha lheh thei jin, Pathen toh kinaina lam a eipui thei un, ilhagao u hin ngaichat anei jinge ti muchen thei ahi. Henry Francis Lyte kitipa hi Pakai kum 1733 lhadau, nisim khat ni Thomas le Anna Maria chate lah a pasal ani channa in ana peng in ahi. Apa Thomas hin inchen ngailut tah sangin ama deilam hinkho akipe in, achate lah a ni chu Portora Royal School a ana thahdoh in, a insung mite ana jamsan tan ahi. Hitichun anu Anna le anao neopen chu London lam ana jon un, hilai mun a chun ana thi kit lhon tan ahi. Hijeh chun Lyte chu kum chapang cha ahi laijin, nubei pabei ti chu orphan ana soh tan ahi. Hinlah vaichat gentheinan tuhtang jou deh louvin, genthei tah in college ana kai jin, ajeila sutthem jeh chun kipaman jong tampi ana sang in ahi. Ama deisah chu physician hung hiding adeisah ahin, hinlah a college sim laijin Pathen kouna joh ana chang tan ahi. Hitia hinkho aman lai chun a college kaikhompi aloi ngaitah khat dammo a thi dinga um laijin, aloipa koma atouvin lhamon le lhahna ana nei lai chun, nasatah in alungthim ahin tongkha lheh jingin ahi. Ajeh chu aman hiche ageldoh chu, ama le aloipa kikah a aum sun chu, ngailutna pum a kilhah lhon kalval thildang anei pon ahi. Hijeh chun thumna le taona pum in Bible asim jing lai lhon chun, Jesu Christa a kiphutdetna nasatah chu aneidoh lhon tan ahi. Lyte chun khonung in hiche thilsoh jouse chun nasatah in eitongkhan ahi ana ti. Masanga hinkho umdan kana vet dan chu, tunia kavetna mitvet in vang alamdang hel in, Bible sim kithah pat kit in, masang chule masanga Pathen thu kahil dan jong kalamdang sah in ahi. Hitichun Lyte jong England gamsung twipi pam a um Devonshire khomun a Berry Head kiti inlen inpi a chun houhil in ana pang in ahi. Hiche lai mun chu mun nomtah twipi pam ahi toh lhon in, England twikul pam gam ho lah a dinga vetnom umtah ahi chu Lyte dingin akilem lheh jeng in, hilai mun a chun Lyte chu kihuilha le vale akop jin, hilai mun a kon chun jeila, la le houthu ho ana sundoh in ahi. Lyte chu phat sotpi a pat tahsa dammona ateh in, chop damlouna ana nei jing jeh in, khonung in tuberculosis in ana pisohdoh tan ahi. Hinlah thohlel pum chun ana tohna chu ana jom jing in, kum 54 alhin kum chun, ama jong ama a dinga anukhah pen Pathen thuseina ana nei jin, chujouvin Italy gam a kholjin dingin ana kisan ahi. Ajeh chu chulai phat a tahsan hiche gam miten ana nei u chu, dammo a um le veise ho chu kholjin gam potna anei u le phaji dan a ana tahsan u ahi akiti. Hitichun athupi seina jong chu hahsatah in ana chai jin, chujouvin abol ngei ji bangin twipi pam ho a chun avah len, taona anei jin apindan a alut in ahi. Nidan phat chompi jouvin ahung potdoh in, akhut a lekha pheng khat a akisun, Nei Umpi in, ti jeila chu ahin choidoh in ahi akiti. Ahin mi khenkhat loi chun amasang ihinkho sunga ana sutdoh jaila ho a kona hiche nikho a chu ahin sutdoh son joh in asei un ahi. Hoiti chu hile, light chu Pathen ngailu tah hinla, mihem hina a hinkho sunga veisetah hinkho hin mang ahidan le Pathen umpi angaina chu avetsah in ahi. Hitichun light jong kalsong doh tan, hiche phat sunga chun hiche la chu ana thah vet phat kit in, a inneipi ana thot in ahi. Hitichun Nice khopi a French Riviera kiti muna um hotel khat a chun ana jin lhung in, kaikum 1847, Phalha nisim 20 nin, hilai muna chun ahaina hu beijin, pa koma choldo din ana che tan ahi. Hiche lai muna thempu khat light thi kon a ana buipi khat chun, light chun athi kon nunung pen a athusei chu chamna le kipana atin ahi ana ti. Nice muna English cemetery a chun alung chu ana vui tauvin ahi. Henry Francis Lyte ngailut geldohna kin Brixham muna ana man u chun, hiche ala sem Neiumpin ti la hi amasapen a dingin ana sauvin ahi. Neiumpin tuni lha khu thim kon hin, mu a thim tai Pathen in neiumpi, panpi beiya ka lung ol thei lou te, panpi ngai te, panpin kei neiumpi. Lunglut tah a apat a pat achaina chan ngai ho jouse aban a thusim thah i ngaikhom kit kah uvin, mangpha le chibai.